Ufraren-d ass n lǧemɛa Mulay Sliman n Lezzayer taɣelnawt akked Deḥmani Kenza n lwilaya n Burǧ Buɛraǧiǧ deg imekwan imezwura i tazzla taɣezfant tamnaṣuft neɣ semi-marathon n tmurt n Leqbayel i d-yellan gar tiqenḍert tis snat ubaraj n Teqsebt d wennar amenzu n nuvember i temdint n Tizi Wezzu ɣef teɣzi n 21 ikilumitren. Ilmend n waya, fkan-asen arrazen nutni d wiyaḍ nniḍen, yiwet tegnit i d-iḥḍer uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu, Mass Ḥusin Harun, d unemhal ilemẓiyen d waddal d wiyaḍ nniḍen. Azal n 950 inaddalen i d-yekkan i tazzla-agi-ni i d-yellan ɣef teɣzi n 21 ikilumitren. D yiwet n tazzla i iɛeddan akken iwata, akken ɣ-t-id-nnan yimḍebbren yemxalafen i umi ara d-nsel. Donc la course-agi useggas-agi tɛedda akken iwata lḥal. Donc le parcours useggas-agi nbeddel-as parce que tagi c'est la septième édition. Setta-agi iɛeddan, les six éditions-agi iɛeddan, donc la tesɛa 17 kilomètres, tagi useggas-agi nexdem-itt à 21 kilomètres, on a homologué le parcours-agi ak ṣḥab la fédération. Hata. Donc ad twalim la course tɛedda akken iwata lḥal. Même lḥal isuɛda, ass-agi isemmeḍ lḥal, akken ilaq lḥal. Donc inaddalen ass-agi atan newweḍ jusqu'à 930 i yuzlen. Hata, aseggas-agi. Donc si sya ar zdat nessaram ad t-nerr international, qabel ncallah nezmer ad t-nexdem international. Tazzla-agi aseggas-agi nbeddel-itt ciṭuḥ. Tuɣal homologuée par la Fédération d'athlétisme d'Algérie, enfin algérien. Tesɛa 21 kilomètres. Teɛteb ciṭuḥ. Ncallah aseggas wayeḍ ad tuɣal, ad n-organiser dagi championnat. Nettmenni ad nexdem championnat national de semi-marathon à Tizi Ouzou. Tettwalim le site i nesɛa dagi, c'est un site unique. Vraiment, le barrage-agi iɛawen-aneɣ mliḥ mliḥ, ifka mliḥ ccbaḥa i Tizi Ouzou. U nesɛedda-tt-id aseggas-agi, ma twalam, iberdan akk imeqqranen n Tizi Ouzou, Krim Belqasem, nɛedda-d aussi deg ubrid-agi, Lalla Xdiǧa, amecwar meqqer cwiya, tajmilt tameqqrant, tameqqrant i wid aɣ-iɛawnen, i lkud i iqedcen akk i l'association-agi, kunwi i d-yusan ad ɣ-tferḥem ass-agi i tmeɣra-agi. Azul fell-awen, ncallah. Merḥba yes-wen. On est très très content. Donc ça se passe dans de très bonnes conditions. Lɣaci ruḥen-d merra. L'élite nationale attan dagi. D'ailleurs, comme les résultats le prouvent, aql-aɣ le premier Moulay Slimane en individuel, le deuxième Meftah Fethi, l'équipe nationale militaire. Vous avez en dame, atan tekcem-d Dahmani Kenza n Burǧ Buɛririǧ. Voilà. Sinon, aql-aɣ on est très très content pour la forte participation. Très, donc, très bien. Aql-aɣ nsiweḍ nekkni partenaire ADCP, la DJS, la Ligue de Tizi Ouzou. Donc on a consenti, on a mis tous les moyens pour la réussite de ce semi-marathon. Tazzla-agi-ni tebda di tṣebḥit s yiwet n temlilit zdat tewwurt n unnar ass amenzu n nuvember di temdint n Tizi Wezzu, anda lkiran wwin-t inaddalen armi d amkan anda tebda tazzla. Tazzla tɛedda akken iwata, ɣef akken yella-d umgeḥḥez d umḥezwer imi tebda. Ikkan-d di tazzla-agi ilemẓiyen d wid icaben, ameqqran deg-sen yesɛa 82 iseggasen di leɛmer-is, isem-is Bengella Ɛebdelqader. Il est bien organisé, hébergement bien, la sécurité, les juges, les arbitres, les caméras, قاع داروا حاجة مليحة. إن شاء الله العقوبة العام الجاي إن شاء الله. Semi-marathon-agi yesɛa aṭas n les côtes. Mais lḥemdullah quand même nexdem lmeǧhud-nneɣ. Xas neɛya, nkemmel-d armi d l'arrivée, lḥemdullah. Asni ḥamas ɛaqila la DCP. Asni ṣaḥit i le président n club-nneɣ, Cheikh Belɛidi, akk l'équipe-nneɣ. Ṣaḥit i ṣḥab la ligue i d-yorganizin, ixemmen l'organisation-agi-nsen. Lḥemdullah, aql-aɣ nleḥq-d ar l'arrivée. Ṣaḥa. Nekkini xeddmeɣ lkarati ar Ccix Sidi Ɛli Crif, ad s-ibarek Rebbi, grâce à lui, i daɣen Kamal Ayt Yeḥya. D netta akk i préparin akk le sport. De toute façon, ncekker xuya Remḍan, ṣḥab DSP. Ad sen-ibarek Rebbi akk iɛawnen akk lmaraṭun n Tizi Wezzu. D acu i yuɛren i lmaraṭun? Lmaraṭun-agi tewɛer cwiya deg-s l'adhérence akked la côte. Les côtes weɛrit mliḥ mliḥ. Ur s-nezmir ara. Tḥesbeḍ acḥal n les côtes? Llant waḥed sebɛa neɣ à peu près, segmi d-ndimari. 1:08 n ṣṣbeḥ. Tanemmirt. Isem, Onin At Yiraten. Je suis Onin Larebɛa n At Yiraten. Je suis à ma septième participation, seg wasmi yebda semi-marathon-agi la Tizi Ouzou, Kabylie. Tikkelt-agi ad d-iniɣ war ciṭuḥ quand même. Tiddukla Imdukal Tazzla Uḍar, la DCP, i d-ittheggin tazzla-yagi-ni mkul seggas, 7 snin tura, ɛawnen-tt-id di tiddukliwin nniḍen am la PALEJ i iqeddcen di twennaḍt. Mazal ad nuɣal s ttfaṣil ar tazzla-yagi-ni i tedwilin-nneɣ i d-iteddun. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.